Roskoiz zo bet taol tud disheñvel peurbegañ ar Britanniferis on a gren en em bet referendum er ar poent-se 95% a ya enep kas ar porzh da da Bloskoun da lâret a ra ar ferry da zigas ar ferry e ti-Pierre en dal eo an dud e chom ket e Rosko. Ha goude po deut ar ferry en eo 7 eur diouzh an noz aze, da 7 eur diouzh an noz e serrent tout ar chapeau da re da zebriñ, hag o c'han e cheñchet eur d'ar ferry, ha voilà eo ma talc'hfe digor betek nav eur marteze pe betek ah ya mais da 7 eur e vez serret ar restaurant, setu da 7 eur tout an dud en em a da bemp hanter. Ha ya me soñj ez bet er vodadeg hag am boa leun a gindirvi e chom e parrez Rosko hag unan da taelot hag te zo so da warla en e sor kemese dit digor en ur pe ziv eur diwezhatoc'h. Ou ket an dud e plas lavaret an dud a zo labouret dont da c'hwec'h eur a zo dont da seizh eur a zo evel ah n'eo ket mat. Ou ket ket ar vag. Ha ya, met e-se int bet hag e-se int chomet pad pell. Me 'meus me zo bet insultet gant va zad abalamour ma ezhomm pedet ar c'homandant eus ar vag da vont e bourzh d'ober ar banne ha diouzh an noz p'omp d'ar gêr an Roskouiz a yae sellet frioù foar tout eno ha pa vez an ton e yae traoù gant er c'hender din hag e yae traoù all tennañ ar boued eus bara tennañ ar bara eus genoù ar paour da re bevidi hag all sotoniaj a veze a ya er martolod dindan ar stad en ra pemp bloaz warn-ugent hag a laboure atav e kont ar gajoioù war ar c'hêr Rosko. Setu bremañ evel-just e ren ar gajoioù da gontañ war ar c'hêr e tu oa tennet ar labour digantan. Ya, ha va zad a din o peoc'h e voe klevet a ran, met gwelloc'h ganin war an neuz a vez a bouzar an tu-se. Heureusement la fin eo me.